valimistel oma hääle kellelegi andmine ei ole hääle kaotus, kui sa tead, et sinu hääl läheb asja ette. Mina näiteks andsin oma hääle Kajale. Ja see on täiesti okei, sest selle häälega saan ma tema asja edasi ajada. Kui ka sul on soov oma hääl kellelegi anda, siis saad seda teha just nüüd, just praegu, internetis. Vali ise, vali kohe, sest muidu valitakse sulle. E- ja eelhääletus juba käib.